Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaaleq politikkeri maanassitut taaguuteqartoq KGB-mit 1980-imi pissarsiarineqarsimasoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaanut Lars Emil Johansenimut atassusersinnaalersimallugu Ekstra Bladimit saqqummiunneqarpoq. Lars Emil Johansenip Sovjetunioniusimasup aallartitaqarfianeersunik oqaloqateqarsimanini isertuutinngilaa. Lars Emil Johansenip namminersornerulernerup 1979-imi eqqunneqarnerata kingorna aalisarnermut naalakkersuisuutilluni Sovjetunioniusimasup aallartitaqarfianeersunik oqaloqateqartarnini isertuutinngilaa. Uanga isertuutinngilluinnarpakka taakkua taamanikkut Sovjet ambassadiani qaaqqusaasarnik marlussoriarlunga, reception ima marloriarlunga receptionerujussuarnut. Sovjetunioniusimasup isertortumik paasiniaasartui KGB-meersut taamanikkut sorsunnerup nillertup nalaani danskinit aammalu nunatsinneersumik maanassimik, tassa Lars Emil Johansenimik oqaloqateqartarsimanerannut tunngasut allagaatit Ekstra Bladimi tusagassiortup qaqilereerlugit ippassaq saqqummiummagit danskit nunatsinilu tusagassiorfinni sammineqangaatsiarpoq. Taamani Sovjetunionip aallartitaqarfiani sulisut isertortumik paasiniaasartunik KGB-meersunik suleqateqarneqagaasarnerat Lars Emil Johansenip aamma ilisimasaqarfigaa. Soorunami nalunngilara Sovjet ambassademi sulisut pasineqartartut KGB agentiunerarlutik qularnanngitsumik aamma taamaassimassooq. Kisianni pressesekretæritut oqaloqatigisarpara. Lars Emil Johansenip Sovjetunionip aallartitaqarfianeersoq oqaloqatigisartagaa tassaavoq Vladimir Minin, taamanikkut taanna aallartitaqarfimmi tusagassiuutinut attaveqalaasoq, attaveqakulasimasoq Lars Emil Johansenip eqqaamalluarneqarpaa. Ambassadørpassuit saaffiginnittarput. Kisianni taakkunani ima kimigiisernerpaalluni saaffiginnittarsimavoq, Sovjet ambassadiani pressesekretær Vladimir Minin. Aviisinikulaartorujussuugama taamani. Aviisiniissimanikka tamangajaasa attaveqarfigisarpaannga Danmarkimiikkaangama. Taavalu amerlasuutit arlaleriarluta qamannginnami qassit immaqa sisamat tallimat frokosterluta naapittarnikuuara frokosteraatigalugu. Sorsunnerup nillertup nalaani politikkerimik nunatsinneersumik maanassimik KGB-meersut oqaloqateqartarsimanerat Danmarkimi politiit isertortumik paasiniaasartuisa Pitsimeersut 2009-mi aamma saqqummiuppaat. Maanas tassa Lars Emil Johansen KGB-mi attaveqaatitut pingaarutilittut isiginiarneqarsimavoq. Qularnanngitsumik aalisakkat angisuutut pissarsiasut nalunaarutigisimavaannga. Isertugaatilli pillugit oqaloqatigineqartarsimanani ukiut 44 matuma siorna Sovjetunionip aallartitaqarfianeersunik naapitsisarsimasoq isumaqarpoq. Suliakka tamarmik taamanikkut isertugaanngillat. EU-mi isumaqatiginninniarnerput isertugaanngilaq, namminersornerput isertugaanngilaq. Aalisarnermut politikkikkut anguniakkut isertugaanngillat. Ammassuneq tamarmi ammasuuvoq. Isertugartai immaqa soqutiginarsinnaasut allanut. Taakkununnga uagut oqartussaaffeqanngilagut taamanikkut, tassa illersornissamut tunngasutigut, NATO-mut tunngasutigut paasissutissanik uagut pigisaqanngilagut taamani. Suna oqaluuserisarsimaneraat Lars Emil Johansen aperineqarami ima akivoq. Kisianni aamma oqaluuserisarparput soorunami EU-mi isumaqatiginninniarnerput. Aammalu taanna qanoq isumaqarnersoq nunat allanut attaveqarnitsinnut. Soorlu NATO-mi ilaasortaanerput. Taanna apersuusinngisaannaripput EU-mi aniniarnerput, NATO-minngaanniit aniniarnerunngitsoq. Nalinginnaasut, aamma aalisarnermut tunngasut, taamanikkut aalisarnermut naalakkersuisuugama nalinginnaasut apeqqutit generalit. Lars Emil Johansen 1979-imi aalisarnermut naalakkersuisunngortinnani aamma nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaavoq. Lars Emil Johansen 1971-imit 1997-imut naalakkersuisunut siulittaasuuvoq. Nuummi Blok 5-imi angut toqungasoq tallimanngormat siuliani nassaarineqarpoq. Nuummili innuttaasut toqqissisimasinnaasut Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Politiit misissuisartullu Nuup qeqqani Blok 5-ip silataani ulluni kingullerni takussaapput. Tassa suli ingerlaarpoq. Oqaatigisinnaanngikkallarpara qanoq sivisutigisumik taakaniissalluta. Kisianni suli assersuivugut taakanilu misissuilluta. Blok 5-imi quiani angut 20-nik ukiulik toqungasoq tallimanngormat ullaap tungaani nassaarineqartoq politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Suliamullu tunngatillugu Kalaallit Nunaanni Politiit nutaanik paasissutissaateqannginnerarput. Social media. Tassa oqaatigisinnaavara taamaallaat suliaq ingerlavoq taavalu imaanna annertunerusumik paasissutissanik siaruaassuisinnaannginnatta matoqqasumik ingerlakkatsigu. Kisianni oqaatigisinnaavara suliaq sakkortuumik ingerlapparput taavalu imaat taamaattumik aamma politiit takussaanerujumaartut aqqusinermi. Angut 25-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqartoq politiit arfininngornermi tigusaraat. Angut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi matoqqasumik sassartinneqarpoq. Ullunilu 25-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Inuit toqqissisimallutik illoqarfimmiissinnaappat? Uagut tassa politiinit isumarput malillugu innuttaasut toqqissisimallutik nalinginnaasumik ingerlaaginnassapput. Innuttaasut suli eqqumaffigissuaat politiit taakaniittut. 25-nik ukiulimmik sassartitsinermi qanoq pisoqarsimanersoq politiit annertunerusumik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Taamaattorli politiit illoqarfimmi ulluni makkunani takussaanerussallutik misissuinermi aqutsisup ilanngullugu oqaatigaa. Aqqusinermiinnerussapput innuttaasut oqaloqatigerusullugit, takunnissimasinnaasut oqaloqatigerusullugit, taavalu toqqissisimatitinissaq pillugu. Suliamut atatillugu paasissutissaateqaruit Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataannut 70 14 48-mut imaluunniit ornigullutit saaffiginnissinnaavutit. Qeqqata Kommuniani sulisut sulinerup nalaani e-cigarettitoqqusaajunnaarnerat sunoorseqqusaajunnaarnerallu kommunalbestyrelsimut ilaasortanit aalajangerneqareersorlu Atassutip inuusuttaasa kattuffiat akuleruppoq. Inuup nammineerluni kiffaanngissutsiminik aalajangersinnaanera qatagiinnarneqartoq. Angutinnguaq Schmidt Atassutip inuusuttaani siulittaasuusup ilaasortaqatini isumasioqatigereerlugit Qeqqata Kommuniani pissutsit isummerfigai. Atassutip inuusuttaani isumaqarpugut tamanna qulaani aqutsineq annertusiartortoq Qeqqata Kommuniani. Tamannalu innuttaasup nammineerluni kommunip ataani sulisup aalajangersinnaasariaqarpaa sunik atuissanerluni. Sulinerup nalaani pujortaqqusiunnaarneq Qeqqata Kommuniani 2022-mi atulersippaat. Maannalu nikotininik agoqarsinnaasut soorlu e-cigarettit sunoorsillu kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerminni inerteqqutinngornissaat aalajangerpaat. Tamannalu Atassutip inuusuttaanit ima isummerfigineqarpoq. Kisianni uku snuusit pineqartillugit uanga tassani isumaqarpunga inuup nammineerluni aalajangersinnaasariaqaraa, aalajangertussaagaalu sunik snuusinik atuissanerluni atuissannginnerluniluunniit. Naak Qeqqata Kommunianit ukiut qulit 20-lluunniit qaangiuppata iluaqutaanissaa neriuutigineqaraluartoq Atassutip inuusuttaanit kiffaanngissusiaanertut nalilerpaat. Eqqarsaatigisariaqarparput inuup nammineerluni kiffaanngissutsini qanoq aamma atorneqarsinnaanera. Soorunami paasinarpoq aamma politikkikkut suliassarivarput meerartatta inuusuttattalu peqqinnartumik inuunissaat. Kisianni aamma eqqarsaatigisussaavarput inersimasut meeqqatut qanoq iliussanersoq qulaani aqunniarsinnaannginnatsigit. Sulinerup nalaani e-cigarettitortarneq sunoorsernerlu inerteqqutaalernissaat Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip septembarip 26-ani ataatsimiinneranni aalajangerpaat. Sisimiuni kangiamiunik tikisitsillutik meeqqerivinni sulisoqarniarnerat sammilluareernikuuarput. Kangiamiunik sulisoqalernissaq aaqqiissutissatsialaanngitsoq Nuummi meeqqerivinni aqutsisut naliliipput. Oqaatsimmi attaveqaqatigiinniarnerlu aporfiusussat meeqqerivinni aqutsisut oqarput. Fra 15 til 17. Meeqqerivinni sulisoqarniarneq aaqqiiviginiarlugu kangiamiunik tikisitsineq Tamanna aaqqiissutinik ajunnginnerpaajunngitsoq Nuummi meeqqeriviit ilaanni aqutsisoq oqarpoq. Attaveqatigiinneq taanna ilungersunaqqaarnissaa takorloornarpoq. Nutserisorujussuussagatta uagut. Allattugassaaqarput meeqqat nalilersuutaannut tunngasut. Andreas Jessen 2005-imili perorsaarnerup iluani suliaqalernikoq taama oqarpoq. Kangiamiunik tikisitsilluni meeqqerivimmi sulisitsinerup iluaqutissartaa takusinnaavai. Taamaakkaluartoq tikkuarpaa assigiinngissutsit annertuallaarpata aporfilersuisinnaaneri. Sulisinnaassusaat pilerinarpoq kisianni attaveqatigiinneq kulturiallu. Taanna eqqarsaatigalugu sullissinitsinni aappaatigut eqqarsarnartoqartipparput. Eqqarsaatigiinnarlugu soorlu børneattestimut piniartussaatitaavugut. Tikisitsissagutta qanoq piniassanersut takorlooruminaapput. Elisabeth Sikimsen meeqqerivimmi allami aqutsisuuvoq. Taassuma nammineerluni misilittagaqarfigaa meeqqerivimmi kangiamiumik suleqateqarneq sullaqinnarpaa tunniusimanarlugu pikkorinnerlugulu nutserisoqartariaqartorli. Aamma taakkuugami qanoq iliorluta taava paaseqatigiinneq pilissavarput. Taava aamma sulisaq ekstra aggertariaqarpoq paasititseqataaseq. Meeqqerivinni sulisoqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Iluallakkiartussappat meeqqerisutut akissarsiat pitsanngorsarneqartariaqartut oqariartuutigineqarpoq. Ilungersunariartornerit aallaaveqartarput aamma uagut atorfilittut atikkagut. Annerusumik akisussaaffiit annertuut tigummigaluttuinnarparput. Taavalu aningaasarsiatigut nikingaasanata. Tassa pædagogittuava soorlu atorfinittartut amerlasuutigut aningaasat aporfigalugit uniinnartartut allannuuttartut naammattoortarnikooqaakka. Nunatta imartaani raajat ikiliartuinnarput. Nalunaarusiaq aallaavigalugu pisassiissutit ikilineqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Northwest Atlantic Fisheries Organization, naalisarlugu NAFO, aalisarneq pillugu ilisimatusarnermik aallutaqartuupput. Taakkua nalunaarusiaasa takutippaa nunatta imartaani raajat ikiliartuinnartut. I Vestgrønland, der er det sådan, at vi kan se, at der har været et fald i bestanden, men at Kalaallit Nunaata kitaani raajat amerlassusaat apparsimasoq takusinnaavarput. Kisianni massakkut uumasoqassuseq missiliussagaanni pitsaanerpaamik inissisimanissamut qanippoq. Tunumi amerlassusissartik ataateqqavaat. Biomasse. NAFO-p innersuussutaat malillugit 2025-mi kitaani raajat pisaarneqarsinnaasut 80.000 tonsiussapput, Tunumilu 1.000 tonsiullutik. Imaappoq kitaani raajarniat 2024-mi sanalliullugu 22.500 tonsinik ikinnerusunik pisassinneqarnissaat innersuussutigineqarpoq. Tunumi pisassat 5.100 tonsinik ikinnerunissaat innersuussutigineqarluni. Når man er omkring den optimale biomasse, så vil man sige, at man stadigvæk har en god bestand. Raajat amerlassusissaat pitsaanerpaaq ungasinngikkaanni ajunngitsumik isigineqarsinnaavoq. Appasinneruppalli allannguutissanik naleqquttunik iliuuseqarnissaq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Amerlassusaat appaqqinnginnissaat qulakkeerniarlugu. Nunatta kitaani raajaqassuseq aatsaat siullermeertumik apparanilu piujuaannartitsinissamut killiliussamiinngilaq. Altså, normalt der kan man jo sagtens se de her udsving fra vestkysten, så vi samme Nalinginnaasumik kisitsisit nikerarneri takuneqarsinnaasarput. 2014-imi kitaani assingusumik nalaataqarnikuuvugut. Taamani amerlassusaat appariartorput. 2016-imili amerlassusaat qaffakkiartoqqilernikuullutik. Taamatut nikerartarnerat nalinginnaavoq. Ukiut ilaanni qaffattarput, ukiut ilaannilu appartarlutik. Nunatta imartaani raajaqassuseq appartarlunilu qaffaqqittarpoq. Siunissarli pillugu Pinngortitaleriffimmi ilisimatooq siulittuisinnaanngilaq. Og vi er jo ikke i stand til at spå om, hvad der sker i fremtiden. Så lige nu er vi Massakkut kisitsisit takutitaat malittariinnartariaqassavagut. Ukiup tullissaani aalisarnermut tunngatillugu misissueqqissaarnerit ingerlateqqissavagut. Taamanikkussamullu takujumaarparput amerlassusaat qanoq inissisimanersut. Sodavandip puua kuuffimmut saligummik immigaq atorlugu Nuummi meeqqat inuusuttullu qaartartuliortarnerat takussaaqilersoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Carl Sværd KNR-imut oqarpoq. Qaartoqarpallanneranik sapaatit akunnerata naanerani qasseeriarluta nalunaarfigineqarpugut, inuusuttorlu sodavandip puuanik nassartoq tigusaraarput, politiit pigaartuisa pisortaat oqarpoq. Taamaammat angajoqqaat angerlarsimaffimmi kuuffimmut saligummik sodavandilluunniit puukkuutaarussimanerlutik misissuisarnissaanik politiit kaammattuuteqarput. Allarluinnarmullu maanna saassaagut. Inatsisartut siulittaasoqarfiata sølviusumik nersornaasiuttagaanik Qasigiannguarmiu Ole Madsen Qasigiannguit oqaluffiata ataatsimiittarfiani ataasinngormat nalliuttorsiorpalaartumik nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni inuiaqatigiinnik akuuffigisaminik kajumissutsiminik peqatigiiffilerinermi suliassanik assigiinngitsunik isumagisaqartarnermigut kiisalu ukiorpassuarni pattattutut ajoqitullu sulisimanermigut sulilu sulinermigut annertuumik sullissisimanini pissutigalugit sølviusumik nersornaaserneqartoq Inatsisartut siulittaasuata Mimi Karlsenip oqalugiarnermini ilaatigut tunngavilersuutigai. Sorsuffiusimasuni sakkutuuisimasut veteranit Danmarkimeersut 11-it nunatta pinngortitaanut eqqissisimaariartarput. Aggustip qaammataani pinngortitamiinnerat sakkutuuisimasumut iluaqutigineqarluarpoq. Nuup Kangerlua tassaavoq sakkutuut sorsuffimmi sakkutuuisarsimasut eqqissisimaariartortarfiat. Det her, det er syvende gang. Angalanerit iluatsilluartut arfineq-marluk ukiuni arfineq-marlunni tulleriinni Kalaallit Nunaat tikipparput. Jan Bernborg 1991-imiit Balkanimi sakkutuujusimasoq maanna PTSD-qalersimanini pillugu 2014-imi katsorsalerpoq. Nunatsinnukanngikkallarami inunnut akulerusimanngeqaaq. Inden jeg kom til Grønland, der Kalaallit Nunaaliannngikkallarama avinngarusimallunga inuuneqarpunga. Anerpiassananga illuni angerlarsimasorujussuullunga. Sakkutuut sorsuffimmi sakkutuujusarsimasut pinngortitamut nukissanik aallertarnissaat peqatigiiffiup siulittaasuata pingaartitaraa. Og så bruger vi den grønlandske natur. Illoqarfissuarmiit qimaalaarluta Kalaallit Nunaata pinngortitaa atorluartarparput. Kalaallillu Nunaata pinngortitaata misigisassarsiorfiginissaa nallerneqarsinnaanngilaq. Asimiinnermi peqqissinarlunilu nukissanitsitsisarpoq. Pingaartunik sunik tamaniit qimaaqqalaarluni pinngortitami taakkuinnaalaarluni. Og vi kun har hinanden og naturen. Sakkutuut sorsuffimmi sakkutuujusarsimasut aggustimi nunatsinniipput. Tamannalu PTSD-qartumut aatsaallu nunatsinniittumut ima sunniuteqarpoq. Men jeg tager ikke sovemedicin, siden jeg har været på den tur. Oqarsinnaavunga sinissaatitussaarpunga. Angalanera eqqissisaatigisimaqaara. Suli iiseqqinngilanga, eqqarsartaaseralu eqqissiallaqqaqaaq. Så det har hjulpet mig på den måde, at jeg får mere ro i mit hoved. Asimiittarnerallu tamanut iluaqutaasartoq peqatigiiffiup siulittaasuata oqaatigaa. Det har været en fantastisk tur, som har givet fred og ro i sjælen for mange af jer. Angalanerput ingasaqaaq, tamatsinnut tarnikkut eqqissititsivoq, aap, tamatsinnut. Ja, for os alle sammen. Eqqissisimaarnerallu inuit akornanniinnerulernissamik aamma sakkutuujusimasut ilaannut kinguneqarpoq. Jamen, der har jeg rigtig godt. Ajunngeqaanga. Malugaara inuit akornanniileqqikkusunneruleqqallunga. Sakkutuutut nunanut allanut aallartitaasimasut nunatsinniittut nalunaarsorneqarsimasut maanna 117-iusut Gert Sloth Berthelsenip oqaatigaa. Pisuttarfik aamma cykelertarfiusinnaasoq nutaaq Sisimiuni arfininngormat siuliani atoqqaartinneqarpoq. Taannalu kajumissutsiminnik suliaqartut sanareerlugu kommunimut tunniuppaat. Aqquserngioqataasoq oqarpoq neriulluni kajumissutsiminik pilersitartik sinerissami allani aamma isumassarsiorfigineqarsinnaassasoq. Pisuttarfik cykelertarfillu nutaaq 3,6 kilometerinik isorartussusilik kajumissutsiminnillu suliaqartunik sananeqartoq kommunimut arfininngormat tunniunneqarpoq. Aqqusineeraliaq illoqarfiup avannaatungaaniit kangimut Kangerluarsunnguup saqqaatigoortoq sapaatit akunneri qulingiluat atorlugit suliarineqarpoq. Claus Møller, taassuma ernera Malik aamma Christer Stolbæk annerusumik suliarinnittoralugit. Formålet har været, at vi ønskede at gøre naturen mere Siunertaavoq pinngortitaq tikikkuminarnerulissasoq, soorlu inuit cykelerfigalugu, aamma aatsaavissuaq cykelinut aqqutissiortoqarami illoqarfitsinni. Kisianni aamma inuit nalinginnaasumik pinngortitamukartanngitsut periarfissikkusullugit. Massakkullu takusinnaavara nalinginnaasumik pinngortitamukartanngitsut maaniittut. Taamaammat pinngortitap tikikkuminarnissaa uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq. Naturen har været vigtig for os. Borgmesteri Malik Berthelsen Claus Møllerilu oqaaseqareermata aqqut piumasunit pisuffigineqarlunilu cykelerfigineqarpoq. Det er rigtig godt. Ajunngilluinnarpoq. Illuatungaanut aqqutigalugu aamma misilinnikuuara. Ilungersunarnerulaarpoq. Maangali tungaanut nuannerneruvoq ammukajaaqarnerugami. Suliniuteqarluarsimapput kaajallallugu aqquteqalersikkamikku. Nuannaarutigaarput. Det er vi glade for. Ajunngitsorujussuuvoq. Neriuutigiinnassavarput aputip ajortumissanngikkaa apiguni aasaqqinnissaanut pissanganarpoq qanoq isikkoqarumaarnersoq. Isumaqarpunga assorujussuaq torrallassimagaat aamma inissisimaffia Nasaasaaq Kangerluarsunnguarlu isikkivigalugit torraanerusinnaanngilaq. Qorlortuminngaanniit arriitsuaqqamik pisukkama isikkivissua isiginnaarnermik, alianaannermik, soorlu qanga meeraagallaratta, ikaartarallaratta, taakkua Qorlortup tungaanut tukutuuaqqamik. Aqqutip annersaa ujaqqat aserortikkat sioqqallu atorlugit aqqusiaavoq sumiiffiilli ilaanni ikaartarfeeralersorneqarluni. Katillugit pingasuupput ikaartarfeeqqat suliarinikuusagut, kuui mikinerusut ikaarlugit. Taava ikaartarfik angineq suli akissaqartinnginnatsigu soorunami pilersinnikuunngilarput. Aqqusinniamut aningaasaleeqataallutik piviusunngortitseqataapput Hurtigruten Foundation aamma Namminersorlutik Oqartussat attaveqaasersuutinut annikinnerusunut aningaasaliisarfiat katillugit 300.000 kroninik aningaasaliisimasut atortussanullu pisariaqartinneqartunut Sisimiuni suliffeqarfiit allallu arlalippassuit tunissuteqarlutik ilaallu maskiinanik atukkiisarlutik. 1000. Men så har vi været rundt og tigge. Assigiinngitsut qinnuteqarfigisarpagut soorlu nukissiorfinnut ruujorinik allanullu sioqqanik ujaraartalinnik. Tassa suliniummut tapersersuisoqarluarpugut taannalu qujamasuutigeqaarput. Og det har vi været meget taknemmelige for. Qujamasuutigisorujussuarput aamma taamaattunik nunaqqateqarnerput tulluusimaarutigivarput, tassa takutippaat aamma nammineq qanoq iliuuseqaqataanikkut illoqarfitsinni periarfissat qanoq amerlisarneqarsinnaanersut aammalu illoqarfipput qanoq nuannernerulersinneqarsinnaanersoq assorujussuaq torrallappaat. Jeg håber, at det her, det kan være Neriuppunga taama ittut amerlanerusut pilersinneqartarnissaannut isumassarsiorluarfigineqarsinnaasoq. Sisimiuniinnaanngitsoq aammali Kalaallit Nunaanni sumiiffinni allani. Sisimiut, men også andre steder i Grønland. Atorluarisiuk taavalu sikaatsit kimmivianik maangaannaq eqqaanaveersaarisi torersumik atortarniarisiuk. Ila takuminartuunissaa pingaaruteqarami, nuna taama kusanartigisoq asuli eqqaaffigiinnassannginnatsigu. Aqqutissiaq katillugit 1 million koruunit sinnilaannguarlugit akeqartussaagaluartoq tapersersuisut tunuliaqutaalluarmata akikinnerusunngorlugu pilersinneqarpoq. Kommunilu tassunga aningaasartuuteqanngilaq. Aqqusinniorneq juunimi aallartippoq, inuillu allat aamma suleqataasarsimapput. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata sisamanngormat siuliani siullermeerluni nersornaasiimmat inuit innarluutillit illersuisuat nersornaaserpaat. Jeg kunne se, der var behov for at Anja Hønge Nielsen decembarip aallaqqaataani 2021-mi inuit innarluutillit illersuisuattut sulilerpoq. Nersorniarneqarninilu tupaallaatigaa. Jeg tror, det er første gang, jeg får en pris, så det Soorlumi aatsaavissuaq nersornaasigaallunga naatsorsuutiginngikkaluarpara. Nuannertorujussuuvorlu iliuuserisimasat allanut isumaqartut maluginiarneqarsimaneri. Bemærket, og når noget Inuit innarluutillit illersuisuata nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiat suleqatigilluarsimammagu aammalu annertuumik suliaqarsimanera nersornaaserneqarneranut ilaatigut peqqutaasoq tusagassiuutinut nalunaarutaanni ilaatigut allassimavoq. Anguniagaqartumullu nuannaarutaaqaaq. Ja, det giver bare ekstra styrke at gå på mod og Aap, tamanna piumassuseqalersitsivoq nukittunerulersitsilluni sulerusussutsimillu pilersitsivoq. Anja Hønge Nielsenip suliniummini ilaatigut kisimiittutut misigisaraluarluni allat aamma suliniuteqartarnerat nukittorsaatigisarpaa. Det føles, det er ret stort. Det føles, Misigisimanarpoq angisoorujussuusoq, attorteqqaqaanga qiangajaqqallungalu. Tamannalu qamuuna nukittorsaataaqqaaq. Ullut ilaanni kiserliornartaraluartoq, taamaattorli malugisinnaavarput amerlasuut sullinniarlugit ataatsimoorluta anguniagaqartugut. Ukiunilu pingasuni suliarpassuami ilaat eqqaamanerusani ima oqaluttuarai. Når man kan se, det er, altså, det betyder noget for folk, at de bliver hørt, men også når det nogle gange rykker. Inuit tusaaneqartutut misigisimagaangamik qanoq isumaqartitsigisarnera takusinnaallugu, kisianni aamma nikeriartitsisinnaanera allannguisinnaaneralu takoreerpara. Soorlu siunissaqanngitsutut misigisimanermi ilinnialernissamik periarfissinneqariasaarnermi, suliffittaarnermi imaluunniit inuiaqatigiinnut akuulernermi. Som jeg ser det i allerhøjeste grad. Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ulluanni, tassa decembarip pingajuanni, nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata nersornaaseqqinnissani naatsorsuutigalugu tusagassiuutinut nalunaarummini allapput. Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu pisortaq Daniel Thorleifsen Danmarkimi Nationalmuseumimit ataqqinaammik sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Katersugaasiviit marluusut, tassa Nunatta Katersugaasivia Allagaateqarfialu aamma Nationalmuseet akunnerminni suleqatigiinnerisa ineriartortinneranut suliaqarnera nersorniarlugu Daniel Thorleifsen ataasinngormat uuminnga tunineqarpoq. Katersugaasiviit marluusut suleqatigiinnerini Daniel Thorleifsen qitiunera nersornaaserneqarneranut tunngaviusoq saqqarmiumik tunniussisup, tassa Nationalmuseumimi pisortap Rane Welleslevip oqaatigaa. Nationalmuseumimi nerersuartitsinermi forskningsaftenimi, tassa ilisimatusartut nersorneqarnerini Daniel Thorleifsen nersornaaserneqarpoq. Nersornaat 2007-miit tunniunneqartalerpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartagatsinni KNAGL-imi atuarsinnaavasi imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.